Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj będzie kolejny już smaczek od CBD Plus, mianowicie będzie to jabłuszko. Mamy tutaj zawartość 6 mg CBD, buteleczka 30 ml, płyn jest przeźroczysty, nie ma żadnych barwników, więc ok. Jabłuszko, czego można spodziewać się od jabłka? No, od jabłka w likwidzie możemy spodziewać się, że teoretycznie będzie ono kwaśne. Ja osobiście nie trafiłem jeszcze na jabłko, które byłoby słodziutkie, takie idealne, soczyste, jak jest w rzeczywistości. Zazwyczaj są to kwaskowate likwidy, są aromaty takie dość specyficzne, typu Fuji Apple. To jest aromat specyficzny, praktycznie nie do podrobienia. Dlatego też zobaczmy, jak będzie tutaj. Likwidik jest gęsty, co jest naprawdę zauważalne. Zobaczmy. No i tak samo tutaj wyczuwamy kwaskowate jabłuszko. Z żelek, które można kupić w Lidlu, czy to w Biedronce. Kwaskowate żelki o smaku jabłka, po prostu. No i jakiś tutaj delikatny aromat, prawdopodobnie jest to CBD, tutaj oczywiście nie ma nikotyny, więc nie ma czym się uzależnić. No dobra, przejdźmy do testów. Dzisiaj testuję na boksie Hatzigar VT167 na elektronice Evolve DNA 250. Mam 30 W, 0,30 Ohma, parownik to jest Geekvape Amit. No i sprawdźmy. No, może ok. Ale wiadomo, wszystko zależy od tego, oczywiście, jaka jest grzałka. No i likwid również, czy jest gęstszy, czy rzadszy. Tutaj w smaczku. Mógłby być nieco słodszy ten likwid, jak zwykle. No, ja lubię słodkie. Dlatego też będę ciągle to wałkował. Jest kwaskowaty. Jest kwaskowaty, jest aromat jabłuszka. Nie jest to chemiczne jabłko. Na pewno nie porównałbym tego do Fuji Apple. Kto próbował aromat Fuji Apple, to wie, jak to smakuje. To jest takie kwaskowate jabłko z żelek. Po prostu. Nie ma tutaj żadnych innych aromatów. Jest delikatna taka cierpkość, taka gorzkość tego CBD. To jest 6 mg CBD, więc to jest, nie jest zbyt dużo. Aczkolwiek smakuje spoko, aromat CBD nie zabija aromatu smaku jabłka, więc jest ok. Dobra, to tyle jeśli chodzi o te recenzje, pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na kolejne recenzje, trzymajcie się ciepło, cześć!